Oye, qué rico sueño. ¡Empieza la fiesta! ¡Ey! ¡Ey! ¿Pero qué pasó? ¿Ya estás durmiendo ahora? Sí, chica. ¡Ay, no! ¡Ay! ¿Dónde está esa bulla? Nos encanta esta fiesta. ¡Ay! ¿Quién está haciendo bulla? Nosotras, bravo. ¿Quiere que se suspenda esa fiesta? ¡No me estés pegando! Se acabó la fiesta ya. Yo quiero dormir. Oye, no me ponga el trasero encima. Ni siquiera te has bañado. No es que estoy babeando, mira, estaba durmiendo. ¿Quién me molestó? Voy a tumbarla toda. Se acabó la fiesta. ¡Me están atacando! ¡No me pongan el trasero encima! ¿Ataque?